repliigi mõttes lihtsalt Valmarile ütlen ära, kui teile reklaamid, et tuleb Eesti üks populaarsemaid infogruppe. Paras vale lihtsalt, ärge uskuge, see vend ei tea, mis ta räägib. Aga ikkagi inspiratsiooni sõna võtame ja keskpärast kvaliteetidele pakume, nagu on lubatud. Või no mitte nagu lubatud, aga nagu meie nüüd lubame. Nii, teie siin, olete ette testanud, saate kohe nagu natuke küsimusi ka. Mis su nimi on? Sasha. Okei, kujutame ette olukorda. Sa kõnnid ringi, Raekoja platsil, tulevad tulnukad röövivad su ära. Istuvad maha nagu mingi tavai Sasha, me nagu vastame ühele küsimusele. Me teame kõike, me oleme hullult arenenud. Ükskõik, mida sa meilt küsid, ma annan sulle tõese vastuse. Mida sa meilt küsiksid? Võid otsustada edendada inimkonda, võid edendada ise ennast, mida iganes. See on sinu küsimus selles, sa võid ükskõik üle küsida. No ma ei tea, äkki noormees aitab välja. Nagu koronaviirus, see hakkab nakkama. Sa ei vasta, siis tuleb tagumiselt laks. Ma olen teatepulga edasi. Ei, no kuule, tee nüüd ära. Küsimus, mida sa küsiksin tulnukate. Just, mida sa küsid tulnukate. Lõputult arenenud tulnukad. Sa võid roppud mõttid sõrmi. Paneks roppus maha, jumala eest. Siin alajäälis ei ole. Kuidas te sugu teete? Kuidas sugu teete? Täna vastu võiks seda vahtama. No, kuidas te teemad? Kohe sa ei peada. Nii siis ongi, jah. Mu on hea veel. Soik. Kõik juba räägivad. Ma olen 15. Aga sa tegid sugu! Sa oled 15, aga juba oled maganud kellegagi meie klassis. Sa oled esimene neiu meie klassis, kes on süütuse kaotanud. Saad sa aru? Laura, see on nii suur asi. No, see oleks mida kõige, aga... ühel õhtul viiele kutile see ei ole. Kõik käivad meie klassis, kõik saavad teada sellest. Juba teavad? Ma olen kooli lits, ju! Mis seal lini pole? Laura! Sa oled popin tüdruk meie koolis, vahe pole, mis räägitakse. Tead, kui kaua? Ma olen igatsenud, et keegi tuleks võtaks mult. Ära! Ja siis ma kuulen, et sul läheb ühel õhtul nii hästi, et viis kutti on järjekorras, Laura! Mis juhtus? Ma tegelikult nüüd olin veel rohkem, ma ise kutsusin kõik, aga ma jaksan trahtu. Liisa, kas me võime teha niimoodi, et kas me võime levitada sellist juttu kooli peal, et tegelikult me olime seal toas kahekesti ja me nagu vahetasime kogu aeg, et siis on kõik kõik. Siis oled sina ka süütuse kaotanud ja minul ei ole viite kutti, vaid teeme nagu kaks ja kaks ja siis... Üks vahetas. Ütleme, et see Toomas vaatas pealt on nii kui nii. Ja Toomas on nii kui esimene, kes läheb, ütleb, et ma kaotasin oma süütuse selle lõhtule. Võtame, et ta valetab, et teist vaatas pealt. Okei, Laura, kui sa tahad, Laura, et... sinust arvataks vähem litsi olema. Siis ma võtan kaks meest enda peale. Ma saaks seda koos litsiga olla. Laura! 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 Sa kaotsad süütuse! Te veimi! Ma olen 15. Suva! Kaks pokaali. Üks on mulle! Sinu terviseks. Liisa, sulle ka. Me võime ühest pokaalist juba meie kaalu. Nii lahe, kõik räägivad kooli peal. Ma juba käisin terve kooli läbi ja sa oled nagu... nägu kooli peal, mida kõik teavad. Fantastiline.
mitte keegi ei ole sellist kuulsust meie mina olin saab. Mina olin ka jah me tegelikult ma ah sind keegi tea Laura Laura oli 2,1 Toomas võttes pealt mis see nüüd on mina olin ka okei okay, siis ma pean nagu oma kanaleid ümber see, nagu ma... sõnumeid suunama mul on nagu valed sõnumid siis ringi saadetud sest ma rääkisin kõigile, et sina tegid 5 inimesega ja nüüd ma pean minema kõikide juurde uuesti ütlema, et sorry, oli Liisa ka 2-2-1. Vika sa. Tõepoolest, võibolla sul oleks lihtsalt aeg lõpetada selle platsi jagamine siin kooli peal. Saaks ka keegi mulle õiget infot teada, mitte niimoodi, et kogu aeg on valesti. Jah, Vika. Ma tahaks talle ühe litsi lapsu anda. Palun, Anna! Anna, mida mina siit ei ole? Mina annan. Milles? Koos anname. Mis asja? Üks ja. No nii, tuleb tänulik olla selle eest, mis meil on. Seda võibolla ei ole väga palju, aga... Meil on... Nüüd kui uus laps on jälle tulemas perekonda, siis natukene... Läheb seda, mida meil on veel vähemaks, jah? Lapsed, tulge suhtusöögile! Lapsed on õues, tundub. Aga vahet olega, ma olen neid liiga palju näinud küll juba nii, et tuleb üks veel. Koerahelbed on viimane asi, mida me saime toidupangast. Ei ole midagi. Ma... Maria. Seda võib olla... Aitäh. Seda võib olla hilja öelda, aga tegelikult ma tunnen, et me ei peaks rohkem lapsi saama. Issad, mida millele sa siis vihjad? Et me ei peaks rohkem lapsi saama. Jah, aga kuidas siis? Kas sa tahad öelda, et meil võiks rohkem distantsi meie vahel olla? Appi, kas sa tahad? Sa ei taha ju ära kolida meie juurest. Ei. Ma olen üks moraal minu nagu kogu jutu sisul ja see on see, et meil võiks vähem lapsi olla. Kas see tähendab seda, et me ei tohi samas voodis enam magada siis või? Ei tähenda. No aga siis on see paratamatu ju, et tulevad ju. Ma hakkan nägema viga meie kogu senises kooselus. Me oleme andnud kogudusele vande ju, et me elame elu lõpuni koos. Kogudus? Aga ma tean, sa tahad seda, et me magame niimoodi, et meil on käed teki peal. Me tõime õues tuppa. Oi näed, tore. Mängisime õues hukakat Lauraga. Jah, mängisime hukakat. Pange käed ette. Täna on kohe kaerolikad. Me ei keeda neid. Me lihtsalt sööme neid toorelt. Keeduvesi on kallis. Kaasi arve on ka maksmata. Kõige odavam nendest asjadest, see ka maksmata. Aga me teeme lapsi juurde. Saate endale lähe. Ärge muretsege. Sest et me oleme kristlased. Ma tasmin öelda, et... Ma võtan õlud selle jaoks, ma võin selle jaoks ka. Et ei kuuleks nagu mujalt, et meil oli klassi juhtu üleile. Jah, ja siis see läks natuke pikale. Lappesse läks otsas mõttes. Veits nagu lappesse. Et võibolla olete kuulnud, et ainult nagu Lauraga läks lappesse, aga... Et ainult mina seksin sellel õhtul. Mina panin ka nõuselt. Ma võtan osa enda peale. Miks on juhke selle üle olnud? Ähekene mõni. Ütle mulle, ma ei kuulnud õieti! Kas nüüd ütles, et nad setsisid või? Tundub küll, jah? Jah, ema. Oota! Ma lahendan selle. Rahu! Ma lahendan selle olukorra! Ma tunnen, et mul on lõpetavad juba! Kas sa kasutsid kondoomi? Sest et mõni meist ei kasuta ja see on tekitanud probleeme. Me kasutasime 4 kondoomi! Ega mitte üksteise peal. Rahu nüüd! Nad kasutasid kondoome, see on ju keelatud, see on saatanas! Kumb on sinu jaoks suurem probleem praegult? Ma ei tea! Mine lohuta, ma siin ma nii usu. Mis teema on? Miks? See kõik juhtus väga ootamatult. Oota, Marko, olen sulle veini. Ma ei saa, sa oled alajaaline. Sa oled 15. Sa ei pea seda nina alla hõõruma. Ootsa, ma võtan istelt, kui me jätkame oma juttu ajaks. Et mul olid ka kunagi unistused.
Mulle öeldi Mati, saad kunagi maksimaalselt ühe lapse ja teenid keskpärast palka. Seitsmes on tulekul nüüd. No võt, eks ole. Sa ei teeni peaaegu mitte midagi. Ja mu laps paneb litsi ka veel. Ema see polnud üldse nii hull. Lihtsalt sattus niimoodi klassi juhul. Võtta, ma korra, ma pean... Te kasutasite kondoome! Palun rahune maha! Ma ei saa! Ma ei saa ka! Ma ei saa! Mul on stress! Mul on ka! Kallid ema isa, astuge edasi. Istume siit ja nii siit. Kaari on ja... Palun rahulikult istuge siin maha. Surga. Ma sain teie närvilise kõne. Jah. Reageerisin nii kiiresti kui suutsin. Kas sa said meie närvilise sõnumi ka kätte? Just. Väga hea. Ma arvan, et te peate nüüd leidma ikkagi selle, et mida te perena edasi teete. Praegu te olete siin. Mida te edasi teete? Teie laps seksis, te ei aksepteeri seda. Mida te nagu tahate? Isa, sa oled natukene püha isa, sa oled natukene agressiiv. Ma püüan meie kogudes koos hoida, aga mida me tegema pean siis? Me tulime sinult nõu küsima. Mina tunnen, et ma ei tule toime sellega. Meil on lapsi niigi palju, ma ei oska neid olemasolevaidki kasvatada. Siin nähtavalt olemasolev tõestab seda. Ja see on nagu topelt haav. Üks ma... Pette peal. See muutub tüütuks. See on mulle seda visad mingi 20 aastat, see pole mitte midagi teinud. Mul olukord on ainult hullemast ainult. See on püha vesi, kannatame ära. No. Nii. Kus just viskab sulle rohkem, kui sul valge särk seljas on. Ma ei ole veel valmis ütlema, et siin on see osa, aga mul on tegema lahkus. Süüres mõned nagu paneb särgi pessu pärast seda, et siis kõigi... Meil pole raha! Sa ei pea seda nii ära võtma. Sa ei pea seda ära ka võtma. Jätke kirikus riided selga. Ma ei suuda vastu. Mida te siis perena ikkagi tahate? Sest meil on vaja siin koguduses nagu konkreetseid peresid, kellel on konkreetsed tegevused. Lihtsalt palun ärge visake meid kogudusest välja selle pärast, püha isa. Ma ei tea, me kaalusime seda. Ma sain Matiga kokku eile ja... Ma ei tea, ta nagu on skeptiline teie suhtes. Selline shaky pere. Varsti lähete lahku, meil ei ole vaja seda kogudesse. Mitte Mati. Oh, mitte Mati, tõesti. Oh. Paastist ülalpool olev Mati. Palun. Ma ikka ütleb, siis võitme välja saata. Palun. Meil on vaja, et te ei läheks lahku. Kui te lahku lähete, see on laastav meie kogudusele. Mati ütles. Me arvan, et meie mure on tegelikult sellest, et me oleme kaotanud usku. Mina olen kaotanud usku. Ma tunnen, et lapsed lähevad seda teed, et me oleme kaotanud usku. Sest et tõelauandes sa pole väga palju teinud, et seda usku üleval hoida koos Matiga. Ma teen praegu seda. Mida sa tahad mult? No sa loobid meile püha vett korduvalt näkku ja patroniseerid meid. Ära. Anna lihtsalt mingit nõu. Meie lapsed panevad hullu. Üks arvu, et on hea mõte valetada, et ta seksis nelja tüübiga ja teine reaalselt seksis nelja tüübiga. Ma sattusin kondoome. Lihtsalt asi on selles, et kui Jumal kõike seda kusagilt vaatab, kuidas on see võimalik, et ta laseb sellisel asjal juhtud? Tegelikult ka Mati. Ta on ka päris võimalik. Joosep! Püha Joosep. Püha Joosep. Siin ma olen. Ma olen kuulnud, et meie kogudusse on sattunud üks, mitte sattunud, vaid meie koguduses on kujunemas välja üks ebakonkreetne perega. Väga halb. Jutud käivad, jah? Sa tahad võtta mingid drastilised meetmed kasutusele, nagu sa tegid selle eelmise perega, kelle me lõpuks nii-öelda likvideerisime. Seal nad jooksevad. Tagajärjed lähevad seal, uksest välja praegu. Hea töö, selles on hea töö. Ebakonkreetne löök oli. Ära hakka. Mul on normaalne pere. Sinul on Joosep, kuhu ma tahan selle jutuga jõuda. Mul on tegelikult tagamata. Meie koguduse
ülalhoidjatena peaksime tagama selle, et meil ei tekiks siia ühtegi ebakompetentset perekonda, kes on vaja välja visata. Mina ei ole uhke selle üle, et on toimunud üks väljaviskamine. Ma tahan, et ei toimuks teist. Mina tahan sama, Mati. Me peame pakkuma nendele lihti inimestele välja lahenduse, kuidas nad oma elu edasi peaksid elama. Mina tahan sama, Mati. Mati, Mati, kuule, me saime palve Aafrikast. Öeldi, et ravi kaitse ära. Kas ravime ära või ei ravi? Sina tead seda kumala värki, tahab, et ravime ära või ei taha? Vastus oli jaotu. Lasta käiku meil. Ravime reaalselt ära või? Vapsie! Tavali, lähen tegelen selle asjaga. Mati, Mati! Tuli päring teha reidi T4 reaaliseks. Kinnitada, kinnitada. Näitad oluvedid siia. Läheb käiku. Siiba! Lihtsalt ma ootan ka sinu kõrst tegelikult. Ma ootan lahendust. Joosep, ma võtsin su tööle siia kogudus. Ma tegelikult juba helistasin kohtadesse. Ma lasin nad viia seksuaalnõustaja juurde, sest ilmselgelt ema ja isa ei oska adekvaatselt nõu anda. Meil on vaja kedagi, kes selle nõu neile annab. Ja no vaatame, mis sealt välja tuleb, noh, sellest otsus, et võibolla nad on juba ära käinud seal, võibolla ei ole. Väga hea, Joosep, esimene samm on astutud. Jah, mind väga huvitab, mis sealt tuleb. Kuule, siin visati ka kirikust välja, eks ole? Mõnda see oli. Kuleks sul õlut on või? Mul pole tükk aega raha, et endale seda osta. Mul sigaret, kui tead. Pole sama asi, aga anna siia. Tult ka. Me käisime naisega seksuaalnõustamise juures ära. Ja ma annan sulle teada, mis see tulemus oli. Me ei leidnud kõla, me ei leidnud koos kõla. Ja mul on tunne, et selles on süüdi kirik. Sest et... No see oli ka see põhjus, miks teid ju välja visati sealt. Oli nii oli. Ütlesid, et tuleb kasutada kondoomi seal, kus tegelikult tuligi seda kasutada, aga nemad leiavad, et ei tulnud. Nii oli. Ma tunnen, et see on õige viis läheneda sellele probleemile. Hakkad vastu. Mul on sinu abi vaja. Ma pole enam seotud sellega. Just. No, mis saadab mind kogudus, ütled, et... Ütlen neile, et... Mida ma ütlen neile? Ma ei ole seda plaani veel läbi mõelnud. Keegi ei kuula, kui me ütleme. Ja aga see ei saa nii jätkuda. Reaalselt. Mul pole enam raha, et keeta vett. Nagu mitte mingit pidi, sest lapsi tuleb juurde. Ja nemad ütlevad, et ära kasuta kondoomi. See on okei. Peabki tulema, see on jumala suur plaan. Ma suren nälga, mees. Ma suren nälga. Ma kuulen sind. Vabandust. Sina lahendsid selle probleemi enda jaoks ära, sa läksid minema. Sul on nagu lademetes kondoome. Sa elad paradiisi elu, ma ütlen. Ma olen paradiisis, jah. Võid magada oma naisega nii, et pole käed teki peal. Just. Nähtavasti see on asi. Me ei ole olnud paradiis, kui ma olen kogutusest väljas. Nii on. Mul on vaja sinu abi, et mitte muuta kirikut, vaid et muuta minu naist. Ma tean, et te saate hästi läbi. Meil on ühine minevik. Ma tean, et teil on ühine minevik, sa ei peast rääkima. Tema räägib sellest küll väga tihti, kui ühine see minevik teil oli. Kallis jude. Seda hullem see minevik oli. Ma räägin temaga. Palun räägi temaga, Marius. Ma teen niimoodi. Aga! Aga on väga ebamugav rääkida kondoomi kasutamisest. No proovi! Mina olen proovinud, ta mind ei kuula. Sa oled läinud. Maga! Marius! Ses suhtes hea. Ma selgitan, miks ma ostsin kilo banaane. Ma selgitan. Kuidas sa julgesid üldse siia majja oma jalga tõsta? Ma pole patuna, ma lihtsalt ei käi koguduse sõna, visati välja.
ma ei tea , püha vesi on , panen käe kraani alla , pesen puhtaks , on okei , onju . olen oodatud küll . sa oled hülganud . visati välja . mina ei hüljanud , mis sa viskasid mind välja . jaa , aga sa hülgasid . sellega , et sind välja visati , sa hülgasid kõik meie tõekspidamised . igas mõttes , tõin banaane , et näidata sulle ühte asja . kuula mind ära . ma tean , sa tuled siia oma ahvatleva toiduga , sa tead küll , et me pole söönud pikka aega midagi värsket . tuled siia oma banaanidega , tahad neid ära osta , ma tean küll . ma tean , et ei söö banaane . ma tean , et ei söö banaane . sest need on saatanast . kuula mind ära . su abikaasa tuli mu juurde , ütles , et sa vajad nõustamist . ta tuli eile koju , ma tundsin , et tal oli sigareti hais oli küljes ja ta oli joonud , on ennast põhja joonud . ma pakkusin talle sigaret , ma ei tea , kus ta joomas käis . ta oli ennast . mehel on probleeme . ja suitsetanud . igatahes need banaanid . kas tahad mind ära osta ? ma ei taha ära osta . tuled oma toiduga , vaatad sa oma lastele ei näita neid . see on üliimelik , räägid nende aega nagu seksist , aga fucking palun kasuta kondoomi . sa puudad täis ja paned need ornamentideks koju , aga ei , kondoom on kaitseks . sul on 7 last . on tore , onju . nagu jumalik hiir , kus on kodus . Jeesuse kuju on siin , vaata jah . kondoomidest jah . ma ei teadnud , mida muud nendest teha . see tsirkuse kursus , kus sa õppisid kondoome vähendama , tuli kasuks seda . see tuli kasuks . Sa... ei lahta seda võtta , aupaine on . püha aupaiste sulle . tahad seda banaanilõhna alist ka ? ei vii need minema siit , sa ei , enne kui mu tütar näeb . ma näen , et sa oled teinud kõik selleks , et su pere saaks olla usklik ja viisakas , aga . jaa , me oleme elanud vaesuses 7 aastat ilma söömata , meil on 12 last . me elame . mõned olid kolmikud . Neid tuleb lihtsalt juurde . ei , ma ei tea , kas neid tuleb , ma tunnen , isegi mina ei ole see , kes neid sünnitab . Mati , toimumas on vastuliikumine meie kirikus sees . meie metoodika on pandud kahtluse alla . see , kuidas meie siin peresid kasvatame . Nad on võtnud nad on võtnud kurat kasutusele . vabandust , Jeesus . Nad on võtnud kasutusele vahendid . saad andeks . Nad on võtnud kasutusele vahendid , mis nagu blokeerivad lapse viljastamise . Joodi. ma ei tea seda , ma ise kasutan , ei kasuta tähendab . ma ei tea , kuidas see käib täpselt , igastahes nad ei saa enam , tundub , et nad ei saa lapsi enam . mõned inimesed . lihtsalt hariduse mõttes sulle siin on banaan . ja kondoom . Mati . et sa teaksid , kuidas asi käib . Mati , sa oled pöördunud . sina oled ka pöördunud meie vastu . Mati . Joosep . Mati , sina oled halb . Joosep Hiig . banaan . kuradi banaan . ma ei taha näha seda banaani , ma võin selle ära süüa , aga mingit kuradi näidist . kuidas asju teha ? Joosep , rahule maha . mis ma tahan sulle öelda ? kurat , sorry . saad andeks kohe . Joosep , istu palun maha , sa oled natuke üle . vastu liikumine , me kirik  variseb koost . Mati , kuidas sa saad olla ? sul on õigus , sa varised koost . ma tahan sulle öelda . võib-olla me peaksime hakkama käima kaasas selle moodsa maailmaga , mis meil siin kujunemas on 2020 aastal . Jeesuse kuju . mul ei ole muid oskusi , ma olen lapsest saadik teinud seda , ma olen õpetanud , et ärge kasutage kondoomi , kõik  ma olen teinud seda , mida ma teen , sinul on hea mingi projekti , mingit e-tööd , mis sa kõik allkirja , minul ei ole midagi , mida ma teen . selleks mul ongi siin täna banaan ja kondoom . Joosep . Joosep . see on vist minu aeg .
sinu nimi ? Oled Joosep Sepp , eks ole ? isikukood 39427 . Mina jah . mina jah . sa vaatad siia , aga sa ei näe mu nägu . ma ei näe su nägu . kuula palun Matit . Joosep . ka Kirik peab käima ajaga kaasas . me ei saa igavesti jääda aastatuhandete taguste õpetuste juurde . mul on vist eks . kallis , kas sa oled kuulnud arenguid ? Nad parandasid piibli ära . tõmbasid paar osa maha ja ütlesid davai , kondoom on okei . digitaliseerisid ka veel lisaks ära ja . ja ütlesid , et digitaalne allkirjastamine on okei viis lepinguid teha . see ei olnud otseselt teema , aga see oli kuskil mujal , tuli jutuks . kallis , see tähendab , et me võime reaalselt hakata nüüd kondoome kasutama . me ei pea saama rohkem lapsi , me saame keskenduda nende kasvatamisele , kes meil juba on . kas nad ütlesid midagi ka vaesuse kohta ja ? ei , see on ikka hea . banaanide . Nad ei saanud nagu nii palju muuta ka , see Jeesus elaski vaesusest , ta rääkiski , et vaesed saavad kõige esimesena taevasse . ei , see , vaesed me peame edasi olema , aga me ei pea nagu nii vaesed olema . et mu töö on ikkagi halb ja mul pole kvalifikatsiooni saada paremat , aga vaat , ma ei pea seda jagama nii paljude inimeste vahel . kas see saab see elu muuta , et kas sa oled nõus võtma mind sellisena nagu ma olen , kondoomiga ? et seksima sinuga lihtsalt . nagu lõbu pärast . lihtsalt lõbu pärast . mitte , mitte tööga . töö läbi igasuguste asjadega , banaane kasutades ja . ärme kasuta banaani . see oli demonstratsioon , mida ma palusin su vennal teha , aga ma tegelikult ei ole vaja seda magamistuppa tuua otseselt . aga jaa , põhimõtteliselt . kas see tähendab seda ? jaa . võib-olla , ma kuulan ära . et me võime andestada oma lastele . Laura , oh my god . kas tõesti see on okei , et sa nüüd sa võidki nagu meestega magada , see on okei ? jaa . su vanemad on nagu okei sellega ja sa ei pea varjama enam seda , et sina magasid tegelikult viie mehega . oh my god , see on nii hea uudis , ma toon veini jälle . no muidugi , ma olen juba 15 . kaks pokaali ongi okei . Liisa . Laura . ma hakkan veini jooma . sulle enda pokaal . mulle enda pokaal . ma kuulsin kõiki uuendusi piiblis , nii tore . see on mega , see on mega . nagu oleks nagu uus tulemine . nii lahe . seda ei teagi eile . ma lasin juba liitele kõik jutud , et kõik õiged jutud , et piibel on muudetud , Laura on lahe , sa oled ka lahe . lihtsalt Laura , mäletad , kuidas mina ei seksinud kellegagi . jah , Laura . üks hetk , kohe . mäletad , kuidas mina kellegagi ei maganud ? aga ma olen rase